So ndifuna ndikambe kwambiri ndi anthu amene akuchokera mu ma constituency amene mulibe aphungu a DPP. Ndimatende kuuzeni pano kunena kuti DPP yakukanani. DPP yakukanani makamaka anthu aku Central Region, Kasungu, Nchisi, Salima, Dedza ndi madera ena onse Dowa. DPP yakukanani kuti singakuyimirireni ku nyumba ya malamulo. Chipani cha Democratic Progressive Party sichiyimika aphungu kumadera okwanira 32 amene ambiri mwa madera amenewa ali ku chigawo chapakati kapena kuti Central Region mu Chingerezi. Ena akuzamwana ngati kuti imeneyi ndi move ya nzeru ya chipani cha DPP posafuna kuononga ndalama komanso nthawi ya chipani kukapanga kampeni kumadera okuti akudziwa kale kuti ukuku ndi kuchipinda kwa MCP ndipo ifeyo zivute zitani tikaluza. Komatu amenewo ndi amangulama akuti yayi zimene yapanga DPP zikungosonyezeratu kuti anthuwa ndi odzikonda ndipo iwowa sakufuna kuwayimirira Amalawi amene ali ku Central Region ku nyumba ya malamulo. Ndipo palibe chifukwa choti Amalawi amene akukhala madera amene wawa akavotere apita mu nthalika. Tili limodzi kuti tione kuti amangulama ayipitiriza bwanji nkhani imeneyi ndipo akamaliza timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Mwadzuka bwanji Amalawi, mwadzuka bwanji konse kumene muli. Ndine Mangulama kuchokera ku mudzi uja wa Mtulisha, Senior Chief Mwambo Kuzomba. Lelo ndi pa 15 August 2025 pamene nthawi ikuti 7:30 mmawa. Ndabwera kuti ndiyankhulisane ndi Amalawi. Ine ndili pano kuti ndikuwunikireni za zomwe zachitika dzulo pamene Electoral Commission yatulusa maina a anthu omwe akuyimirira zipani zosiyana-siyana. Uthengawu ukupita makamaka kwa Amalawi amene munalembetsa, Amalawi amene muli ndi kuthekera kolembetsa kuti mudzavote. Uthengawu ukupita kwa Amalawi amene amangoyankhula pa Facebook, chita phokoso kuyankhula zopanda pake, koma uthengawu ukupita kwa yekhayo amene ali ndi chovotera. Pamene malamulo akunena kuti munthu kuti ayimire upresident, ukansala, uMP ayenera kuvoteredwa ndiye wanthu, zimatanthauza kunena kuti munthu amene akufuna kuti avoteredweyo akatsiye dzina lake ku Electoral Commission, abwerenso m'maderamo awalongosolere anthu zimene adzawachitire anthuwo. Ndipo munthu ameneyi ngati ali phungu, zoyankhula zake ndizochita zake zonse akasankhidwa zimakhala kuti akuchita zimene anthu akwawo amutuma. Sitimapita kukavotera munthu kuti timusangalase, sitimapita kukamvotera munthu kuti akhale ndi ndalama, koma ifeyo ngati mavoters cholinga chathu kwambiri chimakhala kuti tikamusankhe munthu apite ku nyumba ya malamulo azikakamba za dera lino, kaya mabridge, kaya maskulu, kaya ana akuvutika maskulu akuphunzira pansi pa mtengo, azikakamba ku nyumba ya malamulo. Mwachidule posafuna kukutayirani nthawi ndinene kuti zonse zitatha ku Electoral Commission, ndikufuna ningokambapo za zipani ziwiri. Chipani cha Malawi Congress Party chayimisa aphungu 219 madera onse a dziko lino. Chipani cha DPP chayimisa aphungu 195. Ndipo mwa aphungu 195 iwa ambiri awayimitsa chigawo chakumwera, ochepa chabe awayika ku chigawo chakumpoto. Pakati, chigawo chapakati asiya madera ambiri opambana 34 sanayikeko aphungu akunyumba ya malamulo kuti akakuyimirire ni Amalawi. So ndifuna ndikambe kwambiri ndi anthu amene
akuchokera mu ma constituency amene mulibe aphungu a DPP. Ndimatende kuuzeni pano kunena kuti DPP yakukanani. DPP yakukanani makamaka anthu aku Central Region, Kasungu, Ntchisi, Salima, Dedza ndi madera ena onse Dowa. DPP yakukanani kuti singakuyimirireni ku nyumba ya malamulo. Pokhapo ponse ayimisa anthu oti akakuyimirireni ku nyumba ya malamulo, DPP yakukanani. So ndimafuna ndikuuzeni anthu aku Central Region kuti ngati DPP yakukanani kuti singakuyimirireni ku nyumba ya malamulo, ndiye kuti sikupanga za inu anthu apa Central Region. Komanso kumadera onse kumene DPP sinayimise anthu ake, ikukuuzani kunena kuti ife sitikukuziwani, sitingakuyimirireni, yakukanani. Ndimaona Mwanza Central kumene kuli Nicholas Dausi, kumene konso DPP sinayimiseko candidate, yawakana anthu aku Mwanza Central. So ndibade ndikuuzeni anthu amene muli ndi zovotera kunena kuti voti yanu ikhale uniform. Ndi MCP yokha imene yayimisa aphungu madera onse, kutanthauza kuti MCP ikufunisisa, ndipo ndi cholinga cha MCP kuti ikhale ndi anthu amene aziona zinthu zimene zikuchitika m'madera mwanu, zitukuko zomwe mukufuna m'madera mwanu. Ndikukamba izi chifukwa Malawi muli ndi chizolowezi, simudziwa chimene mumapitira kovota. Ambiri mukungoyankhula iye tikavotera Peter Mutharika, ena mukuti iye tikavotera Dadi. Ndiye ndifuna ndikambe ndi anthu amene muli kumadera kumene aphungu a DPP kulibe, kunena kuti DPP yakukanani, inunso muikane. Ndipo kumadera amene wawa amene aphungu a nyumba ya malamulo a DPP sanayimise anthu awo, anthu amene akuyenera kuti akavote kumadera kumeneku alipo anthu 1,400,000 plus. Kutanthauza kuti DPP yawakana anthu 1,400,000 plus. Abwereranji kumadera kwanu kuzanena kuti bwerani muzawavotere Adadi? Chimenecho nchinyengo. Adadiwo sabwerako kumeneko, Adadiwo akugona, Adadi akula, sangakuyendereniso. Ndiye ngati sanayimiseso phungu, ndiye kuti inuyo mukungovotera munthu amene simuzalandira phindu lina lililonse, kotero kuti mukupanga register kapena nuna kuti mukukhazikisa mavuto a 5 years. Kuchokera pamene mutavote kuzafika nthawi imene 2030 muzakhala mulibe phungu wa chipani cha DPP cho sazapezekako. Ndiye ndi kwabwino kuti mukangovotera direct pa Dr. Chakwera ngati president, MP wa deralo wa MCP, komanso kansala. Musapange mistake yo mutuma munthu amene ali kudera limene lolo sali wa chipani cha MCP. Tikumvana pano, tikukamba tu ndiwe wovota, ndati sindikukamba ndi amene akungolongolola kumango yankhula chani what. No, tikukamba ndi munthu wovota. Tikuti voti yako ukalowa movotera, ukaona pamene pali tambala wakuda President Chakwera, ndi pamene pakwenera kuti iweyo ukachonge. Ngati kudera kwanulo kulibeko phungu wa DPP, usavotere Peter Mutharika. DPP yakukanani, sikukuziwani, ilibe nanu ntchito, chifukwa zikutanthauza kunena kuti ngati DPP sinayimise candidates kudera kwanuko, ndiye kuti yakukanani, sikukufunani. Choncho ndizachiziwikire kunena kuti Achakwera awina kale, Achakwera akupitiriza kulamula dziko lino, chifukwa anthu 1,400,000 DPP yawakana kale. Mumbiri ya dziko lino aphungu chiyambireni chama 1994 palibepo phungu amene anasankhidwa chisankho chisanachitike. Koma lero chaka chino chachitika, Achaziya awina kale panopo ndi phungu, kuliso akansala ena kudera limenelo awina kale panopo ndi kansala. Zimene zikutanthauza kuti chipani cha Malawi Congress Party ndi chipani cha wanthu, chipani chimene chilibe sankho, chipani chimene chimayimirira amalawi onse. Musazolowere
kuvotera munthu chifukwa kuti akuchokera dera lanu. Ndikufuna ndikupempheni anthu amene mukuchokera ku Southern Region kunena kuti chisankho ichi achakwera akuwina. Musapite voti yanu kukatayira kwa munthu amene sakuyenderani, mukungouzidwa kuti chala mwamba munthuyo sakupezani, simuzaonana naye, sazabweranso ku dera lanu. Choncho aphungu onse amene akuyimira madera osiyanasiyana ku Southern Region a Malawi Congress Party ndi okhawo amene mukuyenera kuti muvotere, chifukwa MCP yayimisa aphungu madera onse a dziko lino. Samalani ndi voti yanu. Uwo ndi uthenga umene ndafuna ndikuwuzeni iniyo ovota, osati anthu amene akungolongolola. Musamvere za phokoso. Onse amene akuyankhulawa DPP yalephera kuyimirira amalawi mu dziko la Malawi, yakana ngakhale kuwayimirira amalawiwo madera monse amene sinayimise makandidate ake. So asakunamizeni, DPP inatha. MCP ndi imene ikulamulira dziko, ndipo malinga ni mandate zikutanthauza kuti president akuyenera kupitiriza, chifukwa anapasidwa president, malamulo athu akuyenera kuti president azikhala 10 years. Apapa tikungopuma ulendo uwu ndoti apitirize another 5 years. So DPP ilibe makandidate madera onse kumene sanayimise ya DPP makandidate yawo. DPP yakukanani inunso muyikane. Kavotereni aphungu a nyumba ya malamulo a Malawi Congress Party. Zikakhala zipani zina azinde zilibe makandidate, ngakhale ena wati odyaza otu zathu alibe mulandu ati akufuna upresident, koma aphungu 18 angapite nawo kuti nyumba ya malamulo. Zipani zinazi UDF aphungu 70 sangatenge dziko. Ndi MCP okha imene yakhazikisa aphungu 219. Nyumba ya malamulo ndi aphungu 229. So MCP yakhazikisa aphungu madera ena onse a dziko lino kuti mulandire chitukuko. Musavotere zipani zimene zakana kukuyimirirani ku nyumba ya malamulo. Kumadera onse kumene DPP sinayimise aphungu ake, kumeneko musavotereso phungu wina aliyese, koma phungu wa MCP, president wa MCP, councilor wa MCP. Mukaneni Peter Mutharika monga mene DPP yakukanirani kumadera amenewo. Ndine Mangulama kuchokera kwa Senior Chief Mwambo kumuzuja wa Ntulisha kuzomba.